Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Teman-teman, adik-adik, para pecinta kitab berbahasa Arab, alhamdulillah kita bisa melanjutkan belajar membaca kitab Mukhtasar Jiddan atau kitab Dahlan. Kitab yang membahas tentang dasar-dasar ilmu nahwu karangan Syekh Sayyid Ahmad Zaini Dahlan. Alhamdulillah, sekarang kita masuk pada bab amil-amil yang masuk kepada mubtada dan khabar. Jadi mari kita mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah, nafa'ana Allah ta'ala bi'ulumihi fid darain, amin ya rabbal alamin. Babul awamili, ini satu bab pada menjelaskan tentang amil-amil ad-dakhilah yang masuk, ianya amil itu alal mubtada'i wal khabari, kepada susunan mubtada dan khabar. Hadzal babu, bermula ini bab badal hadza bisa munaqidun, itu dibuat lil awamili dakhilati, bagi untuk menjelaskan amil-amil yang masuk alal mubtada'i wal khabari. Alhamdulillah, yang masuk ianya amil-amil itu pada susunan mubtada dan khabar. Fatughayyiruhuma, maka merubahlah fatughayyiruhuma, maka amil itu merubah kedua susunannya, yaitu mubtada dan khabar itu, watansakhu, merubah dan merusak hukmaha, akan hukum mubtada dan khabar as-sabiqa, yang sudah ada terlebih dahulu. Walihada, karena itu, tusamma, dinamakan ini amil-amil yang masuk ini bin nawasikhi, dengan amil-amil nawasih, amil-amil yang merusak. Wahia, dan dia amil-amil yang merusak itu adalah kana wa akhawatuha, yaitu kana dan saudara-saudaranya kana. Nahwu kana Zaidun qa'iman, nah adalah si Zaid itu berdiri. Nah, asal dari Zaidun qa'iman ini, kana Zaidun qa'iman ini adalah Zaidun qa'imun, yaitu mubtada dan khabar seperti biasa. Nah, masih aman sebelum negara api menyerang gitu. Kana Zaidun qa'iman, datanglah kana negara apinya lah gitu. Maka berubahlah Zaidun qa'iman, yang tadinya Zaidun itu mubtada, sekarang menjadi isim kana. Qa'iman yang tadinya rafa khabar, sekarang nasab. Sudah dia nasab, sekarang itu pun menjadi khabar kana. Nah, wa inna wa akhawatuha, dan inna dan saudara-saudaranya juga, dia itu merusak susunan mubtada khabar. Nah, contohnya inna Zaidan qa'imun. Nah, inna juga negara api, Zaidan qa'imun, dia juga merusak susunan alam semesta lah gitu. Namanya Zaidan qa'imun, asalnya gitu. Dia datang merusak segalanya. Nah, dia itu aslinya mubtada dan khabar, yaitu Zaidun qa'imun, sama dengan contoh yang di atas. Nah, ketika masuk inna, maka dia itu yang tadinya mubtada Zaidun itu sekarang menjadi mansub. Sesudah mansub dia juga menjadi isimnya inna. Qa'imun di sini jadi khabarnya inna. Nah, tadi qa'imun sebagai khabar, sekarang dia berubah jadi khabarnya inna, khabar dan menjadi khabarnya inna. Wa zonna wa akhawatuha, dan zonna dan saudara-saudaranya zonna. Ini raja apinya, ini raja negara api yang menyerang ini. Contohnya zonantu Zaidan qa'iman. Jadi zonna ini merusak kedua-duanya ini. Memang tadi itu dua-duanya rusak, tetapi ada yang masih salah satunya tetap rafa, atau salah satunya tetap nasab ataupun jadi khabar. Nah, kalau zonantu ini masuk,
maka susunan mubtada khabar itu akan lenyap. Dia tidak akan menjadi mubtada dan khabar lagi. Dia akan berubah menjadi maf'ul bagi zonantu. Dua-duanya menjadi maf'ul. Nah, zonantu di sini itu merafakkan fa'il tu itu zonantu dan menasabkan dua maf'ul yaitu zaidan dan qaiman. Fa amma kana wa akhwatuha. Jadi diulang lagi di sini. Maka biar dia urut. Tadi kana sudah pertama dijelaskan. Fa amma kana wa akhawatuha, maka adapun kana dan saudara-saudaranya kana, fa innaha, maka sungguh ia kana itu tarfa'ul isma, merafa'kan akan isim, wa tansibul khabara, dan menasabkan khabar. Fa innaha tarfa'ul isma, maka sungguh ia kana itu merafa'kan isim alladzi kana mubtada'an, yang ada sebelumnya itu dia jadi mubtada, wa yusamma, dan dimenamakan mubtada yang tadi itu ba'da dukhuliha, setelah masuknya kana itu ismaha, akan dinamakan akan menjadi isimnya kana. Wa tansibul khabara, dan menasabkan khabar. Wa huwa allazi kana khabaran lil mubtada'i, dan dia khabar itu yang dia menjadi khabar bagi mubtada yang awal itu. Wa yusamma ba'da dukhuliha, dan dinamakan akan khabar yang setelah masuk kana di susunan itu khabaroha, yaitu menjadi akan khabarnya kana. Wahia, dan dia, ai kana wa akhwatuha, dan dia saudara-saudaranya kana itu, kana dan saudaranya itu. Pertama kana contohnya wa kana Allahu ghafuran rahima, wa kana Allahu ghafuran rahima, dan adalah Allah itu maha pengampun lagi maha penyayang. Wa i'rabuhu, dan i'rabannya ini kana fi'lun madin naqisun. Nah, jadi fi'lun madin naqisun, kana itu fi'il madhi naqis, yarfa'ul isma, merafa'kan akan isim, wa yansibul khabara, wa lafzul jalalati, dan bermula lapas jalalah Allah itu ismuha, adalah isimnya kana, marfu'un dirafa'iyah biha, dengan kana, wa alamatu raf'ihi, dan tanda rafa'nya itu ad-dhammatuz zahirah, yaitu dhammah yang zahir. Wa ghafuran, dan kata ghafuran itu khabaruha, adalah khabarnya kana, mansubun dinasab ia biha, dengan menjadi khabarnya kana. Wa alamatu nasbihi, dan tanda nasabnya khabar itu al-fathatu zahirah, fathah yang zahir. Wa rahiman, dan lapas rahiman khabarun, itu adalah khabar ba'da khabarin, khabarun ba'da khabarin, khabar setelah khabar, mansubun dinasab ia rahiman itu bil fathati zahirah, dengan fathah yang zahir. Wa summiyat hadhil af'al, dinamakan ini fi'il naqisatan, itu sebagai fi'il naqis. Kenapa? Ribut. Wasumiyat hadhil af'alu naqisatan, dan dinamakan ini fi'il naqisatan, yaitu akan fi'il naqis. Kenapa? Li'annaha la taktafi, karena bahwasanya fi'il naqis ini la taktafi, tidak mencukupi ia bil marfu'i, dengan rafa'nya saja, bal yatimu, akan tetapi tidaklah yatimu maknahu, tidak sempurna maknanya fi'il naqis ini illa bil mansub, kecuali dengan mansub. Jadi kenapa dinamakan fi'il madhi naqis atau fi'il naqis? Karena tidak cukup hanya dengan rafa. Misalnya ada fi'il cukup dengan fa'il. Tetapi di sini dia itu butuh kepada rafa dan butuh juga kepada mansub. Nah, itu pertama tentang kana. Dan sekarang saudaranya amsa. Nahu amsa zaidun gonian.
pada waktu sore Zaidun itu adalah orang yang kaya. Jadi asal katanya itu Zainun Goniun, Zaidun Goniun, bermula si Zaid adalah orang kaya. Tetapi karena masuk amsa maka susunannya berubah, amsa Zaidun Gonian. Pada waktu sore si Zaid itu menjadi orang yang kaya. Wa i'rabuhu dan i'rabannya amsa fi'lum madin, amsa fi'il madi naqisun, itu fi'il madi naqis, yarfa'ul isma, merafakan akan isim, wa yansibul khabara, dan menasabkan khabar, wa zaidun ismuha, dan lafaz zaidun adalah ismuha, marfu' dirafa' bidhammatil zahirah, dengan dhammah yang zahir, wa ghaniyan khabaruha adalah khabarnya, amsa mansubun dinasab ia bil fathatil zahirah, dengan fathah yang zahir. Wa asbaha, sekarang contohnya asbahal baradu syadidan, jadilah pada waktu sore, jadilah pada waktu pagi, apa itu cuacanya itu dinginnya ekstrim. Nah, jadi asal katanya sebelum masuk asbah yaitu al-bardu syadidun, bermula musim dingin atau suhu dinginnya itu syadidun ekstrim. Wa i'rabu, dan i'rabannya asbah al-bardu syadidan ini asbah fi'lu madin, fi'il madi naqisun yang naqis, yarfa'ul isma, merafakan akan isim, wa yansibul khabara, dan menasabkan khabar, wal bardu, dan kata-kata bardu ismuha adalah isimnya asbaha, marfu' dirafa' bidhammatil zahirah, dengan dhammah yang zahir. Syadidan, dan lapas syadidan itu khabaruha adalah khabarnya asbaha, mansubun dinasab ia bil fathatil zahirah, dengan fathah yang zahir. Nah, wa adha, dan sekarang adha, contohnya adha al-faqihu wara'an, adalah orang yang faqih pada waktu duha itu adalah orang yang wara. Asal katanya adalah al-faqihu wara'un, orang yang faqih itu adalah orang yang wara. Wa i'rabuhu, jadi ketika sudah masuk adha maka menjadi al-faqihu wara'an, dari asal katanya al-faqihu wara'un. Wa i'rabuhu, dan i'rabannya adha fi'lu madin, fi'il madi naqisun yang naqis, yarfa'ul isma, merafakan akan isim, wa yansibul khabara, dan menasabkan khabar, wal faqihu ismuha, dan faqih itu isimnya adha, wa marfu'un, dan dirafa' ya bidhammatil zahirah, dengan dhammah yang zahir. Wa war'an, dan kata war'an khabaruha adalah khabarnya apa tadi nih? Khabarnya adha, mansub dinasab ia bil fathatil zahirah, dengan fathah yang zahir. Wa dhalla, waktu siang, contohnya dhalla Zaidun shaiman, pada waktu siang si Zaid adalah orang yang berpuasa. Asal katanya Zaidun shaimun, bermula si Zaid itu puasa, susunan mubtada khabarnya rusak ketika masuk saudaranya kana, yaitu dhalla, adalah pada waktu siang si Zaid itu adalah orang yang puasa. Wa i'rabuhu, dan i'rabannya dhalla fi'lu madin adalah fi'il madi naqisun yang naqis, yarfa'ul isma, merafakan akan isim, wa yansibul khabara, dan menasabkan akan khabar, wa Zaidun ismuha, dan kata Zaidun isimnya dhalla, marfu' dirafa'iyya bidhammatiz zahirah, dengan dhammah yang zahir. Wa shaiman, dan lafaz shaiman khabaruha adalah khabarnya, mansub dinasab ia bil fathatil zahirah, dengan fathah yang zahir. Wa bata, pada waktu malam hari, contohnya bata Zaidun sahiran, pada waktu malam si Zaid adalah orang yang begadang. Atau bata di sini jadilah si Zaid adalah orang yang begadang pada malam hari. Zaidun, asal katanya Zaidun sahirun, bermula si Zaid itu orang yang bergadang, sahirun masuk bata menjadi Zaidun sahiran, bata Zaidun sahiran. Wa i'rabuhu, dan i'rabannya bata fi'lu madin adalah fi'il madi naqisun yang naqis, yarfa'ul isma, merafakan akan isim, wa yansibul khabar, dan menasabkan khabar. Wa Zaidun ismuha, dan lafaz Zaidun isimnya bata, marfu' dirafa'ya bidhammatiz zahirah, dengan dhammah yang zahir. Wa sahiran, dan kata-kata sahiran itu khabaruha adalah khabarnya bata, mansubun dinasab ia bil fathatil zahirah, dengan fathah yang zahir. Wa sara, nahwu sara syi'ru rakhisan, jadilah harganya itu murah. Sebelum masuk sara asalnya as-syi'ru rakhisun, harganya murah. Tetapi masuk sara jadilah sara as-syi'ru rakhisan.
Wa i'rabahu dan i'rabannya shara fi'lu madin naqisun fi'il madin naqis yarfa'ul isma merafakan akan isim wa yansibul khabar dan menasabkan akan khabar. As-si'ru lapas as-si'ru ismuha adalah isimnya marfu'un dirafa' bidhammati zahirah dengan dhammah yang zahir. Wa rakhisan dan lapas rakhisan khabaruha adalah khabarnya mansubun bil fathati zahirah di patah mansub dengan fathah yang zahir. Walaysa, nah laisa di sini ini untuk menafikan khabar kepada mubtada'nya. Itu contohnya laisa zaidun qa'iman. Jadi kata-kata qa'iman itu dinafikan kepada si Zaid. Tidaklah berdiri oleh tidaklah Zaid itu orang yang berdiri. Nah, Zaidun itu asalnya Zaidun qa'imun, masuk laisa saudaranya kana maka berubah dia Zaidun qa'iman. Wa i'rabuhu dan i'rabannya laisa fi'lun madin naqisun fi'il madi yang naqis yarfa'u isma merafakan akan isim wa yansibul khabar dan menasabkan akan khabar. Wa Zaidun dan lafaz Zaidun ismuha adalah isimnya laisa marfu' dirafa' bidhammati zahirah dengan dhammah yang zahir. Wa qa'iman dan lapas qa'iman khabaruha adalah khabarnya mansubun bil fathati zahirah dinasab dengan fathah yang zahir. Wa mazala dan mazala ini apa namanya, dia beramal dengan kalau mazala ini beramal kalau dimasuki dengan manafi seperti ini. Nah, mazala senantiasa, zalani artinya hilang, masuk ma jadi tidak hilang. Tidak hilang artinya terus itu artinya senantiasa. Contohnya mazala Zaidun aliman, senantiasalah si Zaid itu orang yang alim. Asal katanya Zaidun alimun, bermula si Zaid orang yang alim, masuk mazala saudaranya karena senantiasalah si Zaid itu aliman, itu orang yang alim. Wa i'rabuhu maza manafiyah, i'rabannya ma manafiyah wa zala fi'lu madi naqis wa zala fi'lu madi naqisun fi'il madi yang naqis yarfa'ul isma merafakan isim wa yansibul khabar dan menasabkan khabar. Wa Zaidun ismuha dan lapas Zaidun isimnya zala mazala marfu'un dirafa' bidhammati zahirah dengan dhammah yang zahir. Wa aliman dan kata aliman khabaruha adalah khabarnya mansubun bil fathati zahirah dengan fathah yang zahir. Wa ma infakka nahu, contohnya ma infakka amrun jalisan, senantiasalah si amr itu orang yang duduk. Jadi di sini sudah tidak disebutkan apa namanya i'rabannya karena sama dengan mazala. Wa ma fati'a artinya sama, senantiasa juga. Bakrun muhsinan, senantiasalah bakrun orang yang berbuat baik. Wa ma bariha, senantiasalah Muhammadun kariman. Wa i'rabuhu wa i'rabul jami' dan bermula i'raban semuanya ini mislu i'rabi, semisal dengan i'raban mazala dengan zala Zaidun aliman, yaitu mazala Zaid sama dengan i'raban mazala Zaidun aliman. Wa madama dan madama contohnya jadi ma ini ma zarfiyah masdariyah. Contohnya la ashabuka, aku tidak akan menemanimu madama Zaidun, selama si Zaid itu mutaraddidan ilaika, bermandar-mandir di sisimu. Mungkin ini perkataannya siapalah gitu kan, aku tidak akan menemanimu jika si Zaid itu terus berada di sisimu bermandar-mandir. Wa i'rabu dan i'rabannya madama ma masdariyah zarfiyah wa dama fi'il madi naqis fi'lu madi naqisun fi'il madi naqis, dama itu yarfa'ul isma merafatkan isim wa yansibul khabar. Wa Zaidun ismuha dan Zaid itu adalah isimnya dama madama marfu' dirafa' bid dhammah dengan dhammah az-zahirah. Wa mutaraddidan khabaruha adalah khabarnya mansubun bil fathati az-zahirah dinasab dengan fathah yang zahir. Wa ilaika dan ilaika jarun majrurun muta'alliqun bimutaraddidan dimutalik dengan kata-kata mutaraddidan. Nah, jadi ada takwilannya, yaitu apa namanya muddah. Takwilan muddah tadawami Zaidin itu muddah tadawami Zaidin.
muddata dawami Zaidun. Muddata dawami Zaidun mutaraddidan ilaika. Sumiat dan dinamakan ma akan ma itu hadhihi ma ini dan dinamakan ma ini zarfiyah akan sebagai zarfiyatan. Kenapa liniyabatiha? Karena menggantikan ia zarfiyahnya itu dari zaraf. Wa masdariyatan dan sebagai masdariyah li'annaha karena bahwasanya ia ma itu tasbuku ma ba'daha merubah kalimat setelahnya bimasdarin dengan menjadi masdar. Itu takdir karena takdirannya adalah muddata dawami Zaidin. Oh ya benar, muddata dawami Zaidin mutaraddidan ilaika. Nah, karena ma zarfiyah masdariyah itu butuh ditakwil masdar jadinya. Wa ma tusurifa minha dan ma yang ditasrifkan darinya fiil-fiil itu. Nah, misalnya ditasrifkan, misalnya kan tadi kana. Nah, berarti begitu juga amalannya, tasrifannya. Kana, yakunu, kun, juga asbaha, yusbihu, asbih. Nah, tetapi ada juga yang tidak ada tasrifannya seperti laisa dan yang lain-lain. Yakni menghendaki musannif annama tusrifa bahwasanya fiil-fiil yang ditasrifkan min hadhil afal dari ini fiil ya'malu amala madhiha beramal dengan amalan madinya min kaunihi dari keadaannya fiil madi itu yarfa'ul isma wa yansibul khabar nahu kana wa yakunu akun kana fiil madi yakunu fiil mudhari kun fiil amr. Ini ada contohnya nih. Fal awalu madin maka pertama kana itu fi'il madi, wasani yakunu itu mudhari', wasalis kun itu maksudnya adalah amar. Akulha dan semuanya ini ketiganya tarfa'ul isma wa tansibul khabar. Jadi walaupun berubah tasrifannya sama saja amalannya. Wa asbaha wa yusbihu wa asbih. Nah, mislul awali itu sama dengan awal madin wa mudhari'un wa amar. Taqulu engkau katakan fi amalil madi pada amalan madi kana Zaidun qaiman adalah Zaid itu orang yang berdiri. Wa taqaddama i'rabuhu dan sudah terdahulu i'raban susunan seperti ini jadi tidak di-i'rab lagi. Wa taqulu fi amalil mudhari' dan engkau mengatakan pada amal mudhari'nya yakunu Zaidun qaiman. Jadi sama amalannya madi ataupun mudhari'. Wa i'rabuhu dan i'rabannya yakunu Zaidun qaiman yakunu fi'lun mudhari'un naqisun fil mudhari' naqis min mutasarrifati kana naqisah dari tasrifan kana yang naqis yarfa'ul isma merafakan isim wa yansibul khabar. Wa Zaidun ismuha dan lafaz Zaidun adalah isimnya yakun marfu' dirafa' bil dhammati zahirah dengan dhammah yang zahir. Wa qa'iman dan lafaz qa'iman khabaruha adalah khabarnya yakun mansub dinasab bil fathati zahirah dengan fathah yang zahir. Wa taqulu fi amalil amri dan engkau mengatakan pada amalan amr kun qaiman jadilah kamu orang yang berdiri. Wa i'rabuhu dan i'rabannya kun qaiman kun fi'lu amrin fi'il amr naqisun yang naqis min mutasarrifati kana naqisah dari perubahan tasrifan kana. Jadi kun itu perubahan dari tasrifannya kana yang naqis yarfa'ul isma yang merafa'kan isim wa yansibul khabar dan menasabkan akan khabar. Wa ismuha dan isimnya kun itu dhamirun mustatirun dhamir yang mustatir wujuban yang wajib takdiruhu oleh takdirannya yaitu anta. Yang wajiblah sembunyinya secara wajib takdirannya anta. Wa qa'iman dan qa'iman kun qa'iman itu khabaruha adalah khabarnya mansubun dinasab bil fathati zahirah dengan fathah yang zahir. Waqis dan kiaskanlah alamu kata musannif di sini al-baqi akan sisa dari fiil-fiil itu mimma yutasarrafu dari sesuatu yang ditasrifkan. Walaysa amrun syakhisan. Jadi musannif memberikan contoh satu dan bukanlah si amr itu orang yang utama. Wa i'rabuhu
i'rabannya laisa amrun syakhisan di sini. Laisa di sini fi'il madin naqisun, fi'il madin naqis yarfa'ul isma wa marfakan isim ma yansibul khabar. Amrun ismuha marfu' dirafa dengan bidhammatil zahirah. Ini bukan waw ya, amrun itu. Syakhisan khabarnya adalah khabarnya, laisa mansub dinasab dengan bil fathatil zahirah, dengan fathah yang zahir. Walaisa dan laisa la tusta'malu, tidak digunakan laisa itu illa bisighatil madi, kecuali dengan bentuk madi. Laisa lalaha mudhari'un, laisa itu tidak punya bentuk mudhari'un wala amrun, dan tidak pula bentuk amar. Jadi tidak kita tasrif, misalnya laisa yulayyisu, layyasa yulayyisu, atau yulawis. Nah itu tidak ada seperti itu, tidak dikenal. Wala masdarun, dan tidak pula laisa itu punya masdar. Walihada, dan karena itulah, zahaba ba'duhum, berpendapat sebagian para ulama, ila annaha, kepada bahwasanya laisa itu harfu nafin, adalah huruf nafi, karena tidak ada mudhari, amar, tidak ada masdar, maka disebut dia huruf nafi. Walaisat fi'lan, dan bukanlah dia fi'il. Lakin, akan tetapi, madhabul jumhur, itu madhab jumhur, annaha, bahwasanya berpendapat bahwa ia laisa itu fi'il madin, adalah fi'il madi. Kenapa? Li'annaha taqbalu ta'at ta'nis, karena laisa itu menerima satu ciri yang sangat penting di dalam kefi'ilan satu kata, yaitu ta' ta'nis. Dia menerima ta' ta'nis as-sakinah, yaitu ta' ta'nis yang yang sukun. Laisat, atau lastu juga bisa, lasna juga bisa, lasta juga bisa. Jadi ada satu yang membuat laisa ini ditetapkan oleh jumhur bahwa dia adalah fa'il madi naqis. Nah, mana dia? Contohnya laisat hindun jalisah. Laisat hindun jalisatan. Jadi hindun isim laisa, jalisah khabarnya. Bukanlah si hindun itu orang yang duduk. Wa qauluhu, dan perkataannya musannif, wa ma asbaha dzalika, dan mama yang seumpama dengan yang demikian. Yakni menghendaki musannif annama kana musybihan li hadhil amtilah, yaitu bahwasanya sesuatu yang menyerupai bagi ini contoh yang sudah tadi disebutkan itu, fahuwa misluha, maka dia itu semisal dengannya, fil amali, semisal pada amal, wal i'rab, dan i'raban. Faqishu, maka kiaskanlah olehmu akan itu semisal, alaihi, atasnya, wala hajata ilal italah, dan tidak perlu kepada berpanjang-panjang, bikasratil amsilah, untuk memperbanyak contoh-contoh, karena sudah banyak contohnya yang sudah disebutkan oleh musannif. Nah, itulah yang bab yang masuk kepada amil mubtada dan khabar, yaitu kana dan saudara-saudaranya. Selanjutnya adalah inna dan saudara-saudaranya. Nah, ini saja yang bisa saya sampaikan. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.